Nukuvuga abantu bose bage baraza muri filime baje ndababona Abere twari kumwe Aruvera twari kumwe umva we twatanguye nyene ari azero ba Mimi bande umwanya mwiza wo gushigikira Fanny Lavine kugira ngo atahukane ihiganwa ariko uri kuraraba nibaza kubona amastati y'abakinyi bagenzi we benshi urabazi mpora mbona bakoresha ibiganiro Uriko uraraba ninde yamutoye ni bangahe bamutoye ni bangahe bamupostinze aje ntavyo nakoze vraiment kubera filime ubu ndayirabira kure sindayirimo cyane oya ntavyo nakoze vraiment kandi ushaka gusanga naje ndijyajya nyene kimwe nabandi nagateka ariko ni bangahe bo kwipfuriza fana ku gateka canke nabahe bandi boja muri uwo mwanya nk'uwo Fanny nawe akabipfuriza ku gateka baramukunda baramwiyumvamo mbega we arakunda abandi arabiyumvamo umva filime irimo ishari riteye ubwoba rimwe inzigo rimwe ishari rimwe uburyarya rimwe umutima mubi rimwe ubwibone rimwe impwemu mbi rimwe impwemu z'umwiza cyane amaze kubona bijya bintu bibaye yavuze ati aba bantu batuma iyi filime ituma bamenya Yesu bazijya The Passion of Messiah yinjije miliyari menga 60 z'amadolari yabaye filime ya mbere yinjije amahera menshi rero shitana abonye ko zijya filime zituma abantu bamenya Yesu hari ikindi kintu yaciye azana ujya niho hatanguye kuduga ikintu bitwa pornography ntaci yatagwa kuduga ikintu bitwa filime z'urukozasoni ni kuri je mu mutwe bwagiye buvugwa iyo bwazananye hose cyarabaye ngo baguha ibintu bitari byiza hamwe n'ubwenge bucakara je mu mutwe harakwiye vraiment harakwiye neza nta muntu neza cyane rero harakwiye huko rero abantu babivuze barabe neza katari bo baroze ariko gusa natangazwa n'ukuntu rero bajya babona ibihumbi ijana narinda babona YouTube yiki kuri zero subscribe rero ndapostinga avuga ati ndashimira Imana kuba bigenze uku nuko rero sinzi umuntu aciye yanyandikira Fanny yaciye yanyandikira ngo baragugiye ngasinya muri My Entertainment ngo baragushimiye ngo baraguhaye ngagashimye k'amafaranga ngo urayanka ngo n'amafaranga y'amadayimoni ababaye umuntu wa gatanu abimbwiye nayo narahoze vraiment byarasi ndavuga ati irifo kumenya ibi bintu byari byo ari ibintu wumva bikagusiga ndamwandikiye Aruvera ni sawa umeze neza bako yego ndashaka ndakubaza kandi ntabara umbwiza ukuru uzobukoze hariho amahera warungise ndayanka ngo nayo amadayimoni ariko rero sinovuga rero ngo nakijije ko ibyo bibaye ahubwo nabonye kumenga ahubwo nkwiye gusenga cyane kuko yarari vraiment nibaza ko uyu munsi tamanyanga wava wagiza Yesu bumva ibyo bintu byatumye mbona umenga umuntu akwiye kwegera Imana cyane Entertainment. Hello everybody, everyone, everywhere you are. Hope you are doing well, guys. Turashima uhoraho niho dushoboza akaduha ingufu tukabandanya tukubaka entertainment iryoha umunsi stay calm ndi kuryo ya musi pesante sanubwa aka Dr. aka Ambassador. Nizera yuko umeze neza aho bose make your comment subscribe ngira muzohore abambere mwirabira ibiganiro ariko kandi mu gusangiza ibintu ndabibaze ya tubandanye tubana mu buryohe bwa entertainment umunsi umuntu nakiri mushobora kuba mutamumenyereye neza ariko mwumve yuko ari umwe mu bantu aho tuvuga ko ari n'umurije kubera ko abaye umwanya munini muri ino industry ya sinema afise ubumenyi bwinshi afise amafilime yayikoze afise ayo yagiye akinamo byumvikana ko twazanye umuntu afise ubumenyi n'abidondora bamwe muraza kumenya ariko abatamuzi muraza kumwumvira mu bikorwa ndabakiriye cyane kuri entertainment naje ndabakiriye cyane amahoro y'Imana abane natwe hamwe namwe n'abakunzi bacu abari kubaturorera bagira umugisha
je ndashima Imana. nk'ibisanzwe baba baberewe kubona umusore yaje mu kiganiro yambaye n'agakaruvati si bya bose. Nivyo ni Imana yabikoze, ni gushima Imana byose birashoboka. Amazina ku bacabazi. Amazina nitwa Irakoze Simon canke Simon Pro. Mvuze pro si pro bimwe remenyereye, ni professional. Ndakunda ko ibintu byanje biba professional, biba professionnel, naho bitankundira uko mba ndabishaka. Hama sanzwe ndi umukinyi wa filme naho ntagikina kuko simperutse gukina, bo ndongera nkandika filme nkazitunganya, nkaziyobora icyo bitwa directing canke realisation. Abandi ni mu YouTube content creator, sanzwe nkora ku mbuga ngurukana bumenyi, ama interview, nkabandi n'umupromota, nkabandi na CEO wa Ijisho Media Technology. Nivyo muri make, ibindi navyo ukeneye icyo dukorana azondondera bimenye. Mugabo ufise amaseve nabwo ufise seve yagutse kuko ntaca amaseve menshi, ahubwo aba ari seve imwe ibumbiyemo ibintu byinshi. Je ikintu nakuze nifuza kumenya ikintu cyari cyo cyose gishoboka, nuko umwanya wagiye urambana muto, n'abandi bagiye baramburuka, ariko nakuze numva ashaka kumenya iki na kiriya. Nk'ubu mba numva umenga nta na kimwe nzi, mba numva hari ibyo nshaka kumenya, mba numva umenga umwanya wambanye muto. Ugomba gushyiramo n'ibindi byinshi. So je ndashaka tuvuganire ku bintu bibiri kuko nibyo nuba bizakangoroka byinshi. Nk'umuntu yamenyekanye akora amafilime ariko ukanamenyekana uri umuntu akora n'ibiganiro nk'uko nanje niko ndabikora. Ahantu niho mbona haza kugwamo neza cyane. Ibintu nifuza yuko tuyaga uno munsi niho navuze ngo nakiriye umuntu ameze nk'umuligend. Uje mu gihe ukenewe ariko aravuga ibintu byinshi muri industry, ariko kandi rumwe mu bantu batanguranye nubwo watanguranye nawe rwose. Cyane umuntu twahuye arambwira ati shati ko nibwo ukora ibyo bintu rero ukaba warafatishije ukaba ufise n'izina, ariko hari umugabo yagutanguriye kera utaranabyumvira yitwa Simon. Ndavuga ati nizaho umuntu je twahura nzomwobanga mukuru wanje, hanyuma mbere nimbaro n'ibintu afise ko mugomba ko nawe nyene kimuvombe. Niyo mpamvu mba navuze ati ako kantu kabimwe cyane. So urumwe mu bantu bagendanye na benshi bari muri ino film, urumwe mu bantu babanye na Nyamapro, urumwe mu bantu bakoranye na Vera Muhimbaro, wakoranye na Fanira Film, wakoranye na ba Amede nubwo batari cyane, wagendanye na Bariva, ugendana na bitwa baciza Kimoko. Abakinyi ni benshi hano ba filme kabisa no musafisa amazina mwagiye mukorana. Ibanga rya bino bintu nijya. Ibanga rirakomeye cyane kubera azigavuga ati ibanga ribangirwa ingata. Kandi mani bari ibanga rikomeye byogorana kurimenera ngaha kubera anako na Yesu ibintu yagenda aravuga, hari ibyo atavuga uko nyene kubera burya abo yabibwira baba bazi ukuri. Niyo mpamvu ubona yabishira mu migani kabicisha hariya na hariya kugira bizokumva biyiwe abimwemu abahuje impwemu. Hama bajya abandi nabo kubera baramugeza bakamupinga, niyo mpamvu bisha bibabwira mu migani. Hajya burya byinshi babibona babimenya batashe. Wa mugabo bya bintu yatubwiye. Muri ujya mwanya ntibabimenya ngo bitaho. Oya muganire ubwo nyene nshaka ubutahura ugenda wiga ko bukebuke ntuhavumva neza. Rero nakubonye wandika kuri stati, ndakunda ibintu byose bica kuri réseaux sociaux cyane bivuga kuri divertissement canke entertainment mu Burundi. Ndabikurikirana ibiganiro mukora, ibiganiro ukora kuri YouTube, byo wandika byose ndabikurikirana ndabikurikira ko nimba ari ikintu ninjiyemo kimbabaje kindagishinga numva ashaka kugira aho nshikanye yari filme twarakoranye n'abatari bake mu gukina, mu kukamera, mu gukora montage, mu gukora ibiganiro. Hajya kijya kintu wavuze ibiganiro, nibaza ko ndi umuntu wa mbere yatanguye gukora interview kuri YouTube.
hari 2018 abantu bari bari mu muziki cyane jege nakora kuri Homewood TV naho natanguye gukora interview ndavuga ati no kubera iki haguma haba ama interview y'aba comedian n'abakora umuziki iri foke nzana yindi esprit y'abakinyi b'amareresi nibo bambere babitanguye hari abantu mu mazina siko hano bavuga ngo nabo batangiye koresha abakinyi ba filime ngo nibo ngo batanze ibiganiro bya mbere ariko burya Simon mubona niyo muntu wa mbere yatangiye gufata mikoro uyiha umukinyi wa filime abantu nibaza ko banakubona nk'umusazi kuko ntibyari bimenyerewe ntibyanashoboka ko n'ama interview nakora yakubita nk'amaviews 10 mu kwezi ubu kukora ugakubita venka ubu kukora ikiganiro ugakubita venka urazikubita kabisa wawe ikiganiro kimeze neza kandi urumva kuko je natanguye filime 2014 15 16 kuduga ni kuvuga abantu bose bagiye baraza muri filime baje ndababona Abere twari kumwe Aruvera twari kumwe umva we twatanguye nyene ari ya zero ba Mimi bande mimeze ko twakoranye filime irahomba kera ruguru agene miyereza gukora filime kiraki hari kera nko mu 2019 ataratanga no kuja muri za ndirimbo za Abere wewe mwari muzina je ndamuzi twarakoze filime kwera ikigande wabo kuba Mimi je ndahazi rero gusurumva yagumye agirisha karagwana rero iyi filime irimwe ibanga rikomeye irimwe ibanga rikomeye nakubonye wanditse ijya poste ndavuga ati iterambere bavuga mwifuza ko rizoca he mu gihe ibintu bimeze uko rero mwebwe kubera mubona ibi mubona canke ibyo mwumva hari nibindi babiri nukuvuga ibiri bwina bw'umuntu ntushaka kubimenya ntushaka kumenya ibiri bwina bw'umuntu niyo mpamvu bijya mu babonamwo abakinyi bamwe sivyo bibari mu mitima nibibari mu mitima sivyo bavuga sinavyo bakora niyo mpamvu nibaza ko wari umwanya mwiza wo gushigikira Fanny Lavine kugira ngo atahukane ihiganwa ariko uri kuraraba nibaza ko ubona amasitati y'abakinyi bagenzi we benshi urabazi mpora mbona bakoresha ibiganiro uri kuraraba ninde yamutoye ni bangahe bamutoye ni bangahe bamupostinze rero je no mukubetse bundabona bakiba filime bafise amazina nta numwe ndabona aramushira naje ntavyo nakoze vraiment kubera filime ubu ndayirabira kure sindayirimo cyane oya ntavyo nakoze vraiment kandi ushaka gusanga naje ndijyajya nyine kimwe n'abandi ariko ntavyo nakoze rero gusa umuntu nabonye yanamutoye aravyerekana ni John Kay na Abere Abere menga naramubonye yamupostinze kweri kandi shimire na Abere ari mu bantu bashoboye ikintu benshi bananiye rero nimba Abere tubona ashwana n'abantu bamuvuga nabi ariko akabapostinga kagira ibiki n'ibiki nibaza yuko bimwe avuga ati tuzobamenyera ku vyo bamwa nibaza ko umuntu w'urukundo urukundo nturubona kubera ambaye naka yaruvuze gaya naka yagwiyemeje nkuba Abere no kwemeza ko arufise kubera aragwerekana mu bufasha naho ubu ari nk'uwabaye nyamwigenda ko gato sero kumbure ibyo yahuye navyo ubu hari ibintu yoba yarapunguje anako mwe misa kuna no gupostinga runera yarabihebye rero basiga postinga madame we cyane ndanamushimire cyane nibaza ko ijya kare cyo kintu cyari gikenewe kubona ku muntu mwuba nka Abere apostinga umuryango wiwe abana tambukanyi wiwe je biranezera iyo mbonye nkabi yamupostinga kikazi akociriye yamupostinga nk'umuntu bakorana akazi naza ko yamupostinga nk'umugore wiwe canke umuntu bakundana urafite amakuru ko byaba byaragerageza karakazi ariko nibaza ko na santima zarimwe kuba karakazi gafatanye na santima ariko ivyo biza umutima wa Abere biza umutima wa Abere rero iterambere muri kwavuga ngo iterambere ko kuri set yanje nakoze nerekana amakenga mfise y'uburyo nk'ubu menga bategetse ko bamupostinga uburyo bategeza kumushigikira wana Simon nanaguciyemo hano hanze hari inkuru zisa no bani ziteye ikigongwe zibabaje aho ushobora kuri president ngo umukinyi wa film unafise n'izina ukumva abantu baratwenza ati mu Burundi hari film wowe ukora film ukamenga bazi umuziki gusa hano hari aba influencer hafi yuko umukinyi wa film wa mbere afise izina menga asumbwa no mu TikToker
yifite aga platform ngaho ubonye rero je nabirayivuze sa n'uvuga ngo menga wari wo mwanya mwiza wo kubashigikira Fanira V nk'igihe yotwara n'ijya higanwa kaza kuba agateka ego icambere niwe watwaye award muga agateka ka industry muri rusange ya sinema no kwa umukinyi wa filime wese haraza gushikira ubibona gute nagateka ariko ikindi nabifisemwo n'ubumenyi nagateka ariko ni bangahe bo kwipfuriza fana ku gateka canke nabahe bandi boja muri uwo mwanya nk'uwo fani nawe akabipfuriza ku gateka bo bagiye mufani nawe niyo bipfuriza ko batwara iyo award bo sindavyibaza kubera diko je nk'ubu ndagufashije nawe biroroshe ko ejo uzomfasha bavuga ngo umugabo umwera ubwanwa ejo nawe akakumwera ubundi rero nibaza yuko mbe fani kugira bamwifuriza ibyo baramwiyumvamo baramukunda ndavuga abagenzi be bakorana baramukunda baramwiyumvamo mbega we arakunda abandi arabiyumvamo nicyo navuze kuri lancement ya Muco haravuzwe amajambo menshi bavuga fani ndavuga ati nabo bariko bavuga fani je nibaza ko bamurenganya kandi sinibaza yuko ibyo wifashe nko kumurenganya biragoye kugenzura umuntu diko biragoye kugenzura umuntu nta muntu agenzura uwundi twese turabanyabyaha tudocirwa urubanza kimwe atanumwe avuyemo rero nk'ubu je shaka kuza ndakujije wewe diko shaka kukujija no munsi ku mugoroba ugasha wihana ariko muri uwo mwanya ndimwo urashobora kuvatuna umuntu mfatiye kuri ibi niba ariko arakora sikiyizi nk'akarorero usanze nanyoye n'inzoga n'inzonywa mu izina rya Yesu nk'ubu usanze nyoye inzoga waje usanga hano hantu turi kubona Simon nanyereye naborewe ndiko ndakora amarorero muri uwo mwanya mvuze ko ndiko yagize ingeso atari nziza wowe mbeshe ni byiza guhanurana ni nabyo bindi bize tuvuga umva umukobwa we no munsi aragenda akambara ijipo igira ngaha amabere hejuru amatako hejuru wagira uvuge ngo kuki ngugenzura ngo umva bakashaka kubigiranya na bya bindi byuko umenga ugira umugenze nukagumva nko umenga ngo bakazana ryaje muvuga ati kweki wibagiza utosura gatose kari mu jisho rya mugenzi wawe kibagiza ikigiga kiri mu ryawe bigero biratandukanye guhanura umuntu ku makosa aboneka hamwe no guhanura umuntu ku bintu biboneka hari ibintu biba biboneka nshaka kuguhanurako urumva by'ingeso mbi ariko kandi hari n'ikindi kandi nshaka kuguhanura ku byuzi navyo Yesu aguma avuga kuri bajya bafarisayo yarabona umutima rega yarabona umutima muri bo wibaza ntiyababona kandi bagomba kumwiyeza ko bakerekana ko ari intungane ariko indani muri bo yarababona rero ikintu Imana yatunyegeje kubona indani h'umuntu aho wo guha amaso y'impwemu ukabona naho hari abatabyemera nko guha amaso kandi abajewe amanyanga ndimo mu mutima woshukwa hasi sasa rero bari kuravuga ngo ese abo mushigikira baramukunda mbega wewe diroturo yo abakunda canke hajya ahantu hari cyane no kuvuga hajya ahantu hari nawe mu gihe ariko hari uwundi yari kubinezerererwa yari kumwipfuriza nawe ko uwo wundi haba bivuze rero yuko wewe uko biri urabikenguruka nibyo byategeza kuba bimeze uko batabakinya abafilime bariko baramupostinga abagenzi we kugira bamwifurize ihiganwa canke urabona hariho abafise abafana benshi bagashira ku mbuga zabo bati nimushigikira uno muntu kubera ko niyatwara ihiganwa aho agitamwiriwe mugabo agatinda gataha muri industry none kugateka ninda kipfuza banze umenya kugateka ninda kipfuza kwipfuriza nifuza gateka mu gisata barimo ako bashaka kwe barakipfuza ariko umwe wese arakipfuza ku giti ciwe ndiko ndakumva rero menga bagize amashari uco menga hari mwishari barasharika mumva filimi irimo ishari riteye ubwoba rimwe inzigo rimwe ishari rimwe uburyarya rimwe umutima mubi rimwe ubwibone rimwe impwemu mbi rimwe impwemu z'umwiza ni ibintu gusa we nk'ubu uriko uraraba kubera iki bashwanye kubera iki batamutoye kubera iki batashigikiye naka kubera iki naka bashwanye kubera iki timu kana fulani ya bomose wewe ntavyo ubona kubera n'ibintu byo mu yindi mpwemu nimba n'izindi mpwemu udashaka gutahura udashaka kubona
yego urumva diko hari ibyo ubona ne nk'ubu je ndagufitiye inzigo hari ibyo ubona ntabikwereka kiba kiri twengera gashashaho nomenya ngo mu mutima winde ne numva ko ivyo bintu bituma ivyo bintu biba ari ibintu biba biri mu mitima y'abo bantu wumva aho ubibwirwa niki ariko hari ibiba biboneka nyine niyo mpamvu bashavuga ati tuzobabonera ku vyo bama ivyo abana bama ni urukundo bikugira neza no gufashanya no gukundana no gutahurana hari yaro n'abana b'inzoka hariho n'abana b'inzoka turabana b'Imana diko abantu bavuka mu buryo bwinshi butandukanye kandi abantu bose bafise se wabo base b'abantu baratandukanye uvuga igikoko mu gace hariho so yakuvyaye sivyo w'amaraso hakaba na so w'impwemu nziza canke mbi niyo mpamvu nahise kuvuga ati so wo mwijuru azoguhera niho wagira ibintu n'ibintu numva ko nimba ari so wo mwijuru ari na so wo mu mwiza yego rero nimba bavuze ati abana b'Imana barangwa n'urukundo mu gihe urubuze wumva uruwande wumva uruwande uri umwana w'Imana mugabo umugararije niba babana b'inzoka none wibaza kwitwa umwana w'inzoka niki erega sukuvuga ngo wavyawe n'inzoka ijya yikuba hasi oya inzoka cyonyine ni igikoko c'amanyanga ni igikoko c'amayeri menshi ni igikoko c'uburyarya ni igikoko c'ubumara rero no kuvuga uwo muntu abaye umwana w'inzoka abari muri bwa buryarya bwa bumara byabiki nibiki arese gusa kugaragara nk'inzoka naho ubundi kameremere yiwe ni y'inzoka rero niyo mpamvu hari ibintu udashaka gutahura uri kumva timu yabomose kubera iki ahubwo nyine zibomoka kubera iki ko nawe izowagiye bomoko mwapfanye bikanavuga ko mwaba mwashwanye zino timu zibomoka muri sinema je nibaza ko ata muntu twashwanye paka dushikana kure niyo mpamvu ibyabaye byose nta muntu nigeze mvuga je shaka kugenda kuvuga umuntu nabi kandi mwageze no kwizoni muraburana wa mugabo wera mapinga zamwe twarigeze kuja ndi muri Homewood TV harabaye ibyo tudahurizako aranyitwarira tuja kuburana ndavuga ati je YouTube yanje nta YouTube niko nije nayikreye ko YouTube twayikreye turi abantu batatu ijya Homewood TV ari jewe na Riva na Ciza Joseph Kimoko rero Riva rava mwaragenda tusikara turi babiri nyuma yo kuba babiri habaye ibyo tudahurizako na Ciza tudahurije karaza kunyitwarira ku zone ndagenda ndisigura gusa mu nyuma ndavuga ibintu tugira tujemwo ni ibintu birebire cyane ndagenda ndabera YouTube ndamubwira ati muze nukuri ni mubandanye jewe ndagiye kubandanya na Buja Today TV yanje kubera nimba ari ikintu shetana afatira ku muntu ni bihari zirinde guharira ndabwira n'umuntu wari we wese ariko aranyumva aze yirinde abanyarwanda bavuga imitongano aze yirinde gushwana guharira inzigo no kuvuga hajya uri guharira n'umuntu ni kuvuga mwe mumbi iyo zigukeneye zikuronka n'ingoga gaye ko kumbura ushobora gusanga wavuze bitari byo cyane hari umutima shetana adashaka kuronka diko rero ujya mutima w'ibihari guharira inzigo umutima mubi nkumva nk'ubuje shaka gucokoza mvuga ati diko wewe uzofuda ateye imbere ati wewe ukazonzumira kunkorana ikiganiro tuzoraba wewe nawe ugacugenda simuko yombwira ibintu kubera iki ahubwo nawe aragapfa nawe arakagira ibintu nawe ntazobishike ko byanyipfuriza ibyo kubera iki ujye mwemu aho hari ikintu bari kwakuronderamo ariko bararema kandi kitari cyiza ni kuvuga kugira bakukabute bakujana mu iyo nzigo n'umutima mubi no gutongana n'ibihari no kuharira gushavura gutukana bariko barakuronka muri yo si impwe mumbi babakuronka byoroshe niyo mpamvu jambo y'Imana avuga ati ni bibi yuko urarushavuye canke ibintu byabaye ku murango ubirarana ni bibi kubirarana kubera shitani ashaka kugufatira hajya nyene akabara kuronse
urumva ni bibi niyo mpamvu Yesu yavuze ati gukubita ikofe ngazo muhindukize n'undi musaya wibandanirize ko yarazi ko ni waja mwiyo bradofere hari ikindi kintu bikura ingana mu ijisho hari ikindi kintu urikura urarema hariho ukuntu baza kugukabita kubera wagiye kimwe nabo kubera uri umuntu w'Imana ivyo nivyo byari bikenewe hari ukuntu baba bashaka kukuronka rero tutagiye kure ariko n'utuza turatakara gato rero tutagiye kure agakiza rega ndakwereke diko urabona filime ya Yesu je nico kineko niyumvira filime ya Yesu igisohoka twaraja kuyiraba tukarira sivyo ukakurura musozi ageze rero ajya bamukubitamo imisumari wararira musozi agakoroka urabyibuka kiyagi nyuma rero hacasohoka iyo bitwa The Passion of Messiah imibabaro ya Yesu hewe abantu barayiraba bakarira bagakorora musozi reka ronda kubwira ikintu cabaye Shitani amaze kubona bijya bintu bibaye yavuze ati aba bantu batuma iyi filimi ituma bamenya Yesu bazijya The Passion of Messiah yinjije miliyari menga 60 z'amadolari yabaye filime ya mbere yinjije amahera menshi rero Shitani abonye ko zijya filime zituma abantu bamenya Yesu hari ikindi kintu yaciye azana ujya niho hatanguye kuduga ikintu bitwa pornography Naci yatagwa kuduga ikintu bitwa filime z'urukozasoni filime z'urukozasoni zitangura nyuma y'ijya byari bihari ariko ubu niho byaciye bironka inguvu mu nyuma rero acasongera amafilime yose ubona uzona ngarimo ngo ama vampire Spiderman ibintu by'imyuka mibi ibi nibi siyo mafilime ubona uyu munsi ya filime ya Yesu none ni yaciye ipotera ni bande bayiraba uyu munsi hakumvise amakuru yuko n'ujya mugabo yanayikinye ngo baragarutse akoresha muri aba filime y'urukozasoni nyerufutse ni kuvuga erega yaba waruzi yuko ku isi hari impwemu zibiri ziguma zigirana uko ni impwemu mbi ni impwemu mwiza intambara zose ubona ku isi ni impwemu ni Kayini na Abeli nta kindi kiba gihari rero ukazobona abantu bashwanye uzomenye ko umwe ari Kayini undi ari Abeli rero no muri filime hashaka harimo ba Kayini hashaka ko harimo na Abeli rero uri kubona kudahuza gushwana umva je nagiye ndabana nabo kandi nagiye ndicara ndiyumvira ikintu twagiye turapfa ndakibura twagiye nagiye ndiyumvira none twapfuye iki nije nabashwaniye narabatutse ntawe twakwanye ntawe nivye ntawe naheranye ndabura wewe baraguheraniye ari nabo wabwiriye neza ngo batigeze bibuka ineza yawe ndibuka ko nigeze ko ahantu bikora by'ibyo je nagiriye neza abakinyi benshi ba filime ko nta numwe yagarutse ngo ayinyiture urazi iyo ziba tanyitura basi nimanyiture nabi yarabakutiye nabi none harabanyituye nabi ariko nta muntu yonyipfuriza ikibi Imana itarekuye ngo kinshikire kirinze kiza naho Imana impa kucihanganira kijya naco rero kijya kibaye nimba by'ukuri nizera Imana ibifise limite yaho kiza kugera ikirese kikabi bikibona niyo mpamvu ubona hari ibyo abantu bipfuriza ubuntu bikanka Imana niba na permission iba yatanze kuko Shitani nta permission afise ku muntu nta ruhusha ruba rwatanze rero iyo gusa hari naho Imana rutanga ukananirwa no kugwihanganira cyukananirwa kumenya yuko ari ibintu byabaye Imana ibibona kugira kumbure ejo ububasha bw'Imana buze buvugwe canke buze byerekana rero je nta muntu ashaka kuvuga ngo ntiyaje kunshimira mwiyo minsi niho havuzwe ngo ngaruvera ngo yampa igihe ngo yasinya muri Wema Entertainment ngo aramaye ngo desamire ngo hama ngo ndayanka mvuga ngo namahera ngo yamango nambare ngo yamashetani mbara amadayimoni sindavyibuka navyumvise abantu bashika kuri banga usanga nkubu nabo ari byo waruzi yaraciye mu matwi barakubwe muri amafaranga urayankura yata ivyo bintu rero nabimaze kuvyumva n'abantu batanu neza neza gutya ngo agwa amafaranga yahegase nico kintu rero umuntu mwakoranye ace kugushimira
nicyo ki amafaranga uyabonamo amashitani. nicyo kintu rero urabona diko isi iriko ibintu byose bishoboka ushaka umugore mwiza uramuronka, ushaka kamera nziza woyironka, ushaka YouTube ifite ababoni miliyoni wobaronka, ushaka etage geretse 10 woyironka. Gusa isi kintu ibuze cyonyene n'ukuri. Isi nta kuri ifise. Hajya niyo ndiko mbona umuntu ari kazanga ari kavuga ukuri hajya numva ubwoba. Harabahora baza ngaba bakavuga ko bavuga ukuri. Hajya jewe nta kuri ubonamo. Nta kuri ubonamo cyane kubera utazi neza ko ari ukuri bigutera ubwoba. Kandi isi nta kuri ifise. Kandi n'ugufise n'ugufise nakuvuga. Rero niko mvuga kuri ico kintu. Mbamaze kumva abantu kuko Ruvera byarampimbaye ashoye kuronka ijya Silver Button Award ya YouTube yo gukwiza ababone 1000. Ibihumbi 100 plito. Naravuze ati cya kintu natanguye. Iko naranditse ati nahaba babone 100 mwe mu babonye. Je nababonye ntarayikoreye YouTube ikiri kuri 0 abone. Kandi ya YouTube ya Ruvera wayikoze. Nije nayikoze rero bajya babone 100 je narababona nkina bitangura. Bona nimfise vision. Mu maso warababona. Sipana mu maso narabyumva muri jewe mu maso y'imbono kabi yakazoro ne nk'umuntu avuga ati Burundi igihugu giteye imbere muri 2040 soasane oya karani cifashe 2060 giteye imbere bijya rero dutegerezwa erega ikintu cyagiye kiratwica twagiye turaba mu Burundi tudafise icerekezo ciyo tuja uri ku Rwanda ruzana ibintu bitwa vision 2020 byaravuzwe ne numva ko babivuga mu 2010 numva ko Rwanda rwa 2020 bobo 2010 bari barufise natwe rero ubu Burundi bwa 2040 turabufise naje rero bajya babona ibihumbi 100 narinda babona YouTube yiki kuri 0 subscribe rero ndapostinga avuga ati ndashimira Imana kuba bigenze uku nuko rero sinzi umuntu aciyanyandikira Fani yacanyandikira ngo baragugiye ngasinya muri entertainment ngo baragushimiye ngo baraguhaye ngagashimika amafaranga ngo rayanka ngo n'amafaranga y'amadayimoni ababaye umuntu wa gatanu abimbwiye nayo narahoze vraiment byarasi ndavuga ati irifo kumenya ibi bintu byari byo ari ibintu wumva bikagusiga ndamwandikiye Ruvera ni sawa umeze neza bako yego ndashaka ndakubaza kandi ntabara umbwiza ukuru uzobukoze hariho amahera warungise ndayanka ngo nayo amadayimoni nawe wabacira ikibazo mu bandi naje nabajije mu bandi Ruvera ambwiye nukuri ibyo bintu ntabyo navuze nta mahera nakubwiye muri kandi byo navuze ibyo bintu ntabyo navuze nayo mahera ntayonze cyo ndavuga none abo bantu bagiye kuvuga Ruvera ibintu atavuze ni bande bashaki abantu bagiye kumbeshira bashaki abantu babeshya Ruvera basha message ndazifise nonzi kwereka Ruvera nyishura weho misagero ko batiko ni baba niyo barayazanye ntiwabyibuka hari umuntu yibagirwa ari mu bintu biko nta muntu yibagira amafaranga okay nimbara yarungise umunsi mwakuranye muzomaze we yarungitanye cyane yarungitse cyo gihe umwandikira message ukamubaza aba yarakubwiye ati Simon ntabyo wibuka umunsi umwe ndakuzanira amahera nukuri uwo muntu sinzi je narabuze iyo byavuye mva abantu babivuga rero mvuga ati none kubera iki filimi rimwe amanyanga nganuko weho ko Simon uzibyo bibutse ikindi ari mpamvu navuze ati naringize ubwo utabisigurira neza tubuze n'inkuru zavuzwe ngo warahawe amarozi barakuroze mu mutwe ngo wowe utakimeze neza byaravuzwe hano cyangwa Simon nukuri je mu mutwe bwagiye buvugwa iyo bwazananye hose cyarabaye ngo baguha ibintu bitari byiza hamwe n'ubwenge butaka je mu mutwe harakwiye vraiment harakwiye neza nta muntu neza cyane rero harakwiye huko rero abantu babivuze barabe neza ko atari bo baroze ariko gusa natangazwa no kuntu zigeze gushikira ngo Simon ngo baramuroze mu mutwe ngo ntuze neza sinzi n'abantu ngo baza kugura bukiru kinyegeza ari mpamvu narimvuze tubwo nibo babivuze rero bya Ruvera ugasanga nyine wa mugabo warononekaye mu mutwe hamwe bakuzana n'amafaranga
usigaye wigira umupasitori Diko na muntu wigira umupasiteri umuntu afise umuhamagara Imana yamuhamagariye yamuremeye rero gusa haraho ugendera nyene mu bitajanye n'ubugombe bw'Imana cye mu nzira utari kujamo ariko umuntu wese arafise inzira Imana rero nta muntu yigira ikintu mu bwami bw'Imana canke mu bushobozi bw'Imana ahubwo Imana iba yakitugize ahubwo kuba gukorera aranavuga ati furura ingabire wahawe wahawe n'Imana warambise ko wakoze n'abavugishwa rero ukoreramo urafise ingabire Imana yagushizemo ukore rero kuzikoresha nivyo bitandukanye nkubu ushaka gusanga uri kuyikoresha bitari ivyo ariko ibintu byose ukora besha Imana ishubahiro rero nta kintu na kimwe cyabaye cari gutuma nibagira ibintu na bimwe gusa naramaze imyaka 3 ntakora wabuze Simone wazimiye abantu bataki kubona bafatana umutipe yagiye iyo myaka 3 niyo bavuga yuko ngo bari wahungabanye mu mutwe nukuri sinahungabanya ahubwo abampungabanije nibo bahungabanye bari bagerageje guhungabanya none wewe wovuga ngo umuntu waramuroze gute utagiye ku mupfumu akubwire uwo mupfumu ati nyamara nakabara muroze canke atari we wamuroze canke Imana atari yaguhishuriye ati nakabara muroze none abantu babivuze nubuvugishwa bahawe n'Imana bwavuga ati Simo yararozwe n'umupfumu bagiyeko niyo mpamvu nakubwiye ati ni kimwe muri ivyo hari wagiyeyo canke wabikoze sinoharira oya ariko we ku ruhande rwawe ibi bintu byaragushikiye mboje gusa nuko namaze imyaka ishika nk'itatu ntakora abantu bose ndababura naganone bagiye ariko je nishira nkirimbura mba ntawo natutse ntawo twashwanye ntawo twagwanye ntawo nakubise ntawo naheraniye amahera ntawo nivye nimba hari umuntu nivye naze ngahavuge sofe gusa hari umuhungu twagiye gukora filime Kiganda umutipe yitwa Regis Umenga ya filime nyene nakubwira ya mbere twakuranye na Mimi tashoye gusohoka rero haraba erere imashini iterwa n'amavirusi ayo mavirusi atera imashini gushika yaho video ntazibona uwo muhungu rero acabizanamwo acavuga yuko iyo filime yiwe kumbure nabigize ndabibona nabigize ndabibona ndamubwira ati ivyo bintu je ntaco ndabiziko nuwo muntu vraiment muramwana ibiganiro canke nkakora post akanyandika ko naba ncafuza gusa namubwiye ati Regis je ntaco dupfa umva amahoro ivyashitse byari gushikira nk'umufundi kanaka kandi nawe nyene namubwiye ati yamara ibintu muri disque de byagenze ukunuko kuko ibintu warabibona ariko ntivyuguruke mbo nawe ndamuha disque de araja kugerageza turabura umuntu ashaka kubirikavaringa kubigarura ariko wewe yabihaye yindi ntumbero gusa ndavuga ati nta kuwundika adashaka kuntahura nuwo muntu anini mbona umwenga aranyakiza gose aranyagiriza gose kandi amusaba n'imbabazi aranyagiriza gose uwundi muntu nawe afise icanyagiriza zo ndondere dusabana imbabazi canke avuge je nta ngorane nimwe fise ariko gusa abantu bavuze ivyo bintu sinzi yo babikuye ariko nawe byaragushikiriye warabyumvise vyarashikiye nene mva ko namaze imyaka 3 ntakora ndacenge bari bagukubise ivyo bintu nyene mbo warubaye umeze gute waritahura canke ivyo bihe wabyisanze mu meze ukuntu nyene yose wisangira heza utari korakora diko imbaraga z'umwiza utazirimo ntazutahura kimwe no kubuzitahura ukabikora ubitahura canke ukaba uri mw'Imana ukabitahura ariko uri nkaho we uri ngaho nishaka gutahura na kimwe ariko nimba uri n'impuhemu y'Imana uzobimenya nimba warabigiyemo nyene ukaja mu izo mbaraga z'umwiza naho nyene uzozimenya hari n'abazijamo batazizi hari ikintu bitwa inconscient ni gukora ikintu ukaba uhagaze hagati yo kukimenya no kutakimenya we nk'ubu ugakoreshwa ibintu ugasigara ibintu nakoze n'ibihe keshi ku bantu bagwa ku cacu ubusamba cyo kwisambanya ari isambanya ari jeje akasigara yicuza sigara mvume ngo uriyase canke nk'ubu ugasambana ariko uhejeje kumva umenga ibintu wakoze
kumva kumenga uriyase wumva wo kwikubita kumva umenga uriyase numva ko ibyo bintu uba wabikoreshejwe ni uba wabikoze mugabo aho ikindi kintu kiri muri wewe menga cyagusunikiye voilà haba hari ikindi kintu kiri muri wewe cyagusunikiye kubikora rero iyo nk'ubu ibyo bintu byabaye atabumenye ubufise ko nabyo umenye ibyari ibyo niyo mpamvu ndi kuzobona abantu ngahamwe barabara kabona abantu yaratunze yarakenye ugahiga impamvu yakenye ukayibura nabwo wamazane we wakenye gute ngo je nabonye biba ariko haba itora uburyo neza na neza yose situation yagenda udafise mwe muyera ntiwitora uca witora gute wumva wocu ubikura he wumva uko kuri wocu ugukura he wumva ari wowe wocu ugukura he ariko ababikoze baba babizi nayo mpamvu ndakubwira ati ababikoze usanga aribo bavuga ati baramuroze kubera bazi ibyo bakoze mugabo wewe erega n'umundi sindanyurwa sindakumva neza wewe waritora jewe bo je naritora nkumva ko ndi uwo ndiwe ndi Simo nyene Simo nka Simo ariko naho nitora ko ndi Simo nanumva kumenga hariho ukuntu hariho inzira zanje bakatishije numva kumenga hari inzira zanje bakatishije none wahora ukora umva nk'ubu wewe wo marindwi ukwezi tutabonye ikiganiro na kimwe kuri YouTube twe turabona ati Diko yazimye nturiko turamubona wewe na ubwawe aho rero muko kwezi gushaka uri kugwana ngo ukore kamera igapfa kamera igasha memoire zigapfa abo mupangana gukorana ibiganiro bakanka ko mubonana ikiganiro bagikora kigafudika connection zikanka ukabura ugutira kamera ikagwa hasi kamera ikameneka kamera igapfa kamera kwiyumvira ari ibintu ndiko mbamwe ari ibintu biriko biba ntabona uriyumvira ari ibintu biriko biba ntabona rero ni hamwe yaje bavuga bazimaze kubana bakabwira ati hasigaye ahimana n'umupfumu ni kuvuga iyo bakubwiye ati naka hantageze hasigaye ahimana n'umupfumu ni kuvuga uremera Imana ugakizwa ugasenga cyangwa yagupfumura naho ugiye gupfumura ati amahirwe menshi ndamuha ugiye gupfumura nta mahirwe menshi mba ndamubonamwo ariko byiza wosenga kuko nta na kimwe kidashoboka imbere y'Imana niyo mpamvu waba wifata inzira uja gukiza kubera kiriya gihe ndetse naguheruka nk'umukizwa ariko umuntu akumvise no mu mvugo akaraba n'inyifata biraboneka yuko usigaye waragiye gukizwa gukizwa kwaje inyuma y'iyo periode je sinavuga ngo naciye nkizwa rumva kuko gukizwa ni kwemera Mwami Yesu Kristo kubatamwemera bihangana ariko banka bavyemera Yesu n'umwami umba banka n'abanyayisirayeli bazovyemera kukanyuma bazokizwa bamwe bavuga ngo mujama waho hirya bazokizwa rero je nabatijwe niga mu windwi 2010 niho nabatizwa mu mazi menshi ariko gusa urumva hari utuntu twagenda turasubiza umuntu inyuma ariko rero sinovuga rero ngo nakijije ko ibyo bibaye ahubwo nabonye kumenga ahubwo nkwiye gusenga cyane kandi yashaka kuvuga gukizwa k'umuntu kugaragara no mu ngeso nimba atarukundo mfise nimba mbesha nimba ngira ibi nibi umva no nza kuvuga ngo ndakijijwe gute gukizwa no kwemera Umwami Yesu Kristo hama wamara kumwemera ukagendera uko yarari kuko yarari vraiment nibaza ko uyu munsi tamanyanga wava wagiza Yesu ico ntoyemwo wari usanga ukijwe mugabo warabaye nk'urinagura wongera kubibamo ukundi gushasha kugira ubuzima bumva ibyo bintu byatumye mbona umuntu akwiye kwegera Imana cyane naho ndi umunyabyaha koko ku isi nta mugororotsi abaho niyo mpamvu rega Diko yaba twagende ku Imana igomba ntitwokwihanye n'umunsi wa rimwe ariko hajya twihana tugira iki n'ibiki nuko tuba twacomose
tuba twacomotse rero niyo mpamvu ibintu by'Imana n'abantu b'Imana bakwiye kuguma ari babandi. Niyo mpamvu ibintu by'impinduka je sindavyemera. Ibi bintu ubona ngo diko ko kuntari ngakwiye gushirako dread, akwiye gushirako amaherene, akwiye kwambara ibi, izo ngeso je sindazemera. Je numva ko umuntu akwiye kuba ordinaire nyene akaba ordinaire. Hari uno munsi atadrede mfise kubera ubukene ugasanga nta mitaye mfise yo kuba no kwamba niko ndazihindura. Hari igihe ndeka gucereka ubwanwa kubera ko no kumosha limitahe kubugira neza nakuvana n'ugataho. Iyo evolution je sindayemera. Muzi iyo sawa wambaye nshobora kuba ndayikunda sindegura kubera ko imitahe yataye mfise ni evolution. Oya nibaza yuko ikintu ca mbere shitsana ari kahendesha abantu. Yo kubutayemera nawe nyane murenganzira bwawe. None uburenganzira bwiza n'ubu. Uburenganzira bwiza nico umuntu akoze akumva giha amahoro umutima we. Ega twe twarutirwe muri kamere mere. Nimba ko hamwe ukora ibyo umubiri wawe nk'umubiri wawe wifuza gusambana, wifuza kubesha, wifuza amafaranga, ibyo bintu umva ari urumva umubiri wifuza. Nagiye kizima umubiri wifuza. Oya hariho bizima gusa no kuri ibintu uvuze akenshi umubiri byose umuntu bikurikije ukora amarore. Yewe kaye ukora amarore umubiri ari n'igihe uca n'ahantu umubiri ari n'igihe ubona ko henda ati none hajya kuri banki ndabona ko buhomera uko miliyoni cyane n'ubukene wocuca kuri umubiri amaso akwereka abagore b'abantu bakuna nibo beza uwiwawe ari na mwiza kubasumbya cyane. Nimba ko ikintu kiri ordinaire wa mugore wawe abari ordinaire nimba ko ari cyo kizima kidatera ibishaka guteza ibibazo. Wa mugore wawe ni wa mugore wawe ni wo oji no wane nimba ko ibindi biza mu nyuma ari bya wa mubi. Nimba ko ibindi bije nyuma ari biva kuri wa mugwanizi. Izo nyongera ziza kwiyongera utera imishatsi utarufise n'ivyo mugwanizi. Yewe gaye bimva bibyara ikindi kintu. Umva hari ukuntu uyu munsi tiko twigana ingeso tutazi yo zapfuye. Urumva tiko twigana ingeso tuzaye kuma twabonye umurimvyi wo muri Amerika yagize ibi, twabonye Diamond yagize ibi, nawe ugashutarukirako kabona nyene ari guteza kwintuze ya zanyashi bigakomera. Nubizi ko ari byo bigeze. Abakobwa bafite amafaranga bagira amataye bashaka. Ibaze rero kubigura gusa baragenda bakanababaga bagatera kuko. Ibaze rero ikintu gikuru ibintu byose uzobona de kuza bibaza byavuye he byaje gute. Narakunze haraka video kamaze bisi gacishikana kumbuga ngurukana bumenyi ko mukozi w'Imana yitwa Dr Paul Gitwaza wo mu Rwanda. Yaravuze ibintu kabisa aravuga ati aba bakobwa baza kuririmba mu ishengero bambaye amapantaro amaherena madrede turavyanse. Ariyo Gitwaza we yaravyanse. Yaravuze ati muri Zion Temple turavyiyamirije ibyo bintu. Agiye gusigarana bake. Erega nawe yosigarana umwe akazojana mu ijuru n'umwe azohemberwa umwe nyene hakagira abantu igihumbi bakazoshana nawe yojana umwe akazoshimirwa umwe. Ariko wose Gitwaza na bagenzi abakozi b'Imana buno munsi barakeneye abakirisu byama byabo. Umubwira ngo araza kwiyambara. Saba ko zibana bakeneye abakirisu. Yesu ni bakeneye abakirisu. None mukoze w'Imana yonkenera agashanjana. Ariko ndiko ndavuga mentalite bafise. None kawe kuja. None abakirisu igihumbi. Tureke igira 10 megatiza kwa twagizaje muri za mvugo ntakunda bose. Mugabo abakirisu igihumbi. Nibatangishika mu mwese agatanga sense. N'abakirisu 10. Nihagera guharura amashika. Nihe azahatanga. Uza kuba hatanze. Siba bandi igihumbi. Nawe waca wiyambura abantu uno munsi bameze nka kampuni entre parenthèse gusigarana umwe sha. Nari mukozi w'Imana. Abakozi b'Imana banga uno munsi bari muri iyo context yo bavangwe nta mazi y'Imana ngo niyasigarana umwe. Barakeneye abantu benshi mu rushengero rwabo. Nakubwiye ko isi buzi ikiti. Ayo baza ko Gitwaza yoryoherwa iyo Zion Temple asigaranye n'abantu 10. Nimba ari mu Imana nawe yosigarana umwe byo muryohera. Oje dufate kuri Gitwaza nyene yakoze icyo jambo nawe uri kurara. Ega sindamuzi ngorane. Uramuzi n'ujye nyene ubona. Kuko bavuga ngo ni haleluya amen. Asigaranye n'abantu 10. Uno munsi n'ujya munezera afise. Muko bari kuri podium avuga. Abantu bakitabira bangana. Ego. Ariko kwitabira batari mu muhera mbarika bajana.
azoshana nabo rero ibintu byose ugiye kuyumvira inkomoko yabyo ntuza gutora ikintu urumva kandi uku nakubwiye ko isi buze ukuri ni ukuvuga nka bya bintu by'amaherena wibaza byapfuye bajya bacakara bajana hanze wewe umva ko ukwije imenga imyaka 50 wacu usubira iyo waje uva baca basubiza iwanyu ariko rero wewe wase gusubirayo ukavuga ati je nzoguma nkorera so mabuja canke databuja bace bagutobora kugutwi bakagushaka ikimenyetso ko wemeye kuguma uri umuja hajya amaherena baye bakubita ko bigenza yewe kaye naho byavuye pocket bibaza yavuye pocket down yavuye mu ibero bitwa Guantanamo yo muri Amerika kubera barakora homosexuel ajya homosexuel ro bakora iyo yakubise pocket yatera manura ipantaro ikabutura bakaca batera bakora ibyo bakora ikindi nasi kindi kintu numvise cha Madrid yavuye nyene ku bucakara kubirabura ndavuga Madrid n'amameshi yavuye kubirabura batwara hanze noneho bajya bazungu bakabona umenge iyi mishasi yashira bashisha bagaca bategeka baba esclave banware babakobwa bagira imishasi iri nka nkijya iri nk'iyabajya bazungu nanesha umva ahantu byavuye ari heza erega diko uzubona babigira nko kwiyibutsa buriya bucakara baciyeho bavati never go back nduzosubira mwabino ninde yaguhenze ko kuyibutsa ikintu uza kugira imigenzo yacu erega ibintu byose je ibintu byose ifatiye ku migenzo sindavyeme buri kusingiza ibindi bintu buri kuninahaza ibindi bintu utazi diko isi buze ukuri kandi iyo umaze kubona ukuri isi ucuyibona ucubona iyo bija niyo biva kandi urumva gusa abakristo buno munsi kandi nk'ibi mvuze abantu barashaka kunyataka ariko nta kibazo kuko abakristo buno munsi ariko babura ubwenge ega ntuvuge burya bwo kwishure burya nubwo kuronderera inda no kugira umuntu yambare kugira afungure ubwenge kumenya ubwenge niki kumenya ubwenge ni ukubaha Imana no kwitondera ibyagezwe byayo no kuva mu byaha niko kumenya ubwenge ni kuvuga ibyo bintu byose ubikoze ubwenge bwo kuba ku iyi si no kubona ibiyiriko n'amanyanga yiriko n'ukuri kuyiriko uca ubironka ariko ushobora kuronka ubwenge uri kuravuga ugapfura umukene ugapfura umuntu ari nyuma y'abandi muri sosiyete mbere ukamenga urasuzugura iki none no si tubako hari uwo kwifuza kuba ukajemo nshaka kumenya ukuri hamwe ukene wumva wowe ukubura gute ningo urashaka kumenya Yesu Kristo ukene Yesu ntiyari umukene mugabo Yesu ntiyari umukene mubabaji yapfukiye mu babaji kandi umva yavukiye no mu bwato bw'inka wanashaka duhere mu bwato mu bishogororo hamwe hayimazu hasuzuguritse gusa ubanza umenye kubera iki yavukiye mu nka kubera iki yavukiye mu bwato bw'inka eske inka ifise ikimenyetso icahe muri ibi by'isi canke muri iyi mpwemu y'isi canke abakora imigenzo bafatiye ku nka kubera iki inka kubera iki yavukira mu bwato bw'inka kubera iki nkiyo binjiye ibintu kanaka babaga inka ibyo byose n'ibindi bintu birebire ntibamba ndagutwara mu bunyene rero naho yavukiye mu bwato bw'inka yaratunze ubwenge n'ijambo none ubutunzi uzopfa bugaherera hawe wumva ari ubutunzi bwo kujana eske nubu ko ubutunzi burahari ariko urumva nyuma y'imyaka 50 ntabwo nzoba mfise nagira ubutunzi nubwo wogumana gushikana ibihe bidashira ubwenge okay wemera ko impwemu y'umuntu idapfa burundu impwemu ntiyipfa ubwenge buba mu mpwemu impwemu nibwo bwenge abaye impwemu zirashandukanye mugabo impwemu ni nyinshi
imatanye n'ubwo bwenge kugira imatanye mwe mu y'ukuri imatanye n'ubwenge bw'Imana uravuga utahura Imana ko kubaha Imana nibwo bwenge utahura nimba ngo niko kugira niko kumenya kandi no kuva mu byaha niko kumenya ubwenge. Ibi bintu bimatanye byose ni bya bintu umuntu nibwo yopfa bizomuherekeza yamwe y'ukabandanya no mu bundi. None nizi ko hari inkuru bavuga ngo y'umutunzi na Lazaro, umutunzi ahantu yarari yaguma atonya ko asha mworo wa Lazaro na ahantu yagiye we yari amahoro ushikiye aho wa mutunzi avuga ati wowe ntabara basukantunyiriza kigitonyanga kimara imwe basi kugira numva amahoro, ariko ku isi yaratunze ujya muntu, ariko urumva hariya ko yaraburiye y'amahoro, numva ko yaraburiye magushikiye avuga ati basi wowe ntabara nkaja basi wowe ntabara nkasubirayo basi rega banze gufa nubona secret nubona ivyo wari gukora ku isi tiwo ntabara ugaruka he wo ntabara nkasubirayo wo ntabara nkasubirayo basi kugira rukuru rupeshaje tekaye ti basi wo ntabara ntibirakabanga abasigaye toya bari bafise ibyagezwe, bari bafise Bibiliya, bari bafise abakozi b'Imana, nimba batumviye ivyo we niwe bokumvira. Numva yuko iyo umaze gufa ari ushutahura situation warimo ngaha ukanura neza ntukanura ivyo warimo ngaha, erega bose bari muri ibi nzigo ishari ibi nibipfuye nabi, hari umunsi bazobibona kumbe nibyo. Hama babandi nabo bakoze neza, bagize urukundo, bafashanije, batabaye abantu, batabaye abafunzwe, abagowa, babaye barira, bahojeje abantu. Tikumbe nakoze byiza. Urazi gusa Simon ikibazo hagikira. Nuko kuva isi yiswe isi kugeza no munsi. Ata muntu numwe arapfa ngo yongera agaruke. Atubwire neza na neza mundi baba barimo n'amaso baba bafise kugira babone ibi biri hano kwisi. Kuko nivuze ndi nka metaphor ni inkuru ziba zararimwe ni byanditswe abantu bandika mu bitabo bivanye n'ibyo biyumviye, nta muntu n'umwe ujya arapfa ngo agaruke. Aruraba Yesu ntiyagarutse he ko yashikiye kwitungira mu ijoro ariko yagarutse kuzimba bane n'abantu babye kibuja rero umuntu apfuye hariya ababona uko nuko na misi 3 yamaze ngaha misi 3 yayimaze akora iki yayimaze atembera isi ngo abwira abantu ngo hariya ngo umuntu apfuye mbere ama Yesu mutandukanye n'abantu b'abagabo n'umuntu yishize mu gishingo c'abantu ngo ahonje ku rupfu mugasi umuntu nkakuno kwaje nene ziko yavuze ati mwe muyani abaza ko muzokura nivyo ntakoze mugani yavuze ngo muzobona iby'umuntu yavuze ngo muzopfa mu mbere mugabe ntiyadufashije neza ibyo ari byo nivyo gusa oye akantu mwe misi bavuze ngo papa ngareka hariya na Putin areka baza papa kinone mwebwe k'abakristo baca bagumukana, ariko twebwe turiyamamaza watwara imyaka 5 abakristo bagatangura gusara manda yageze watwemereye ibi ntiwabikoze wemeye amabara wemeye ibi ntiwabikoze papa cyabwa teka mwebwe mumwemerera ibyo muzokora mugihari nabo bagihari, ariko twebwe tubemerera ibyo bazobona bapfuye boza kutwishuriza tiboza kutwishuriza nijambo bakora mu Rwanda cyo kwemera n'agatangaza ibintu birimo furu kurugero kuko kwemeza ngo ibyo abantu bigisha ngo nukuri bikoye cyane diko nta furu iri ku isi nyuma y'urupfu ntabyo tuzi neza, nta furu iri ku isi rero zemwe mwereke ikintu cyo mubadesi iki cyemeza ko nka wowe ibyo usoma mubyanditswe byera wewe wizera ni iki cyemeza ko ari icyemeza ko ari ukuri yo mu kwizera kwawe uvoma mu gitabo cyo kwirwa cyana ni iki cyemeza ko ari ukuri ucufatira kuko isi yabonetse gushika uyu munsi abonetse sibyo wasomye sibyo wapfi ni kuvuga iyo umaze kubona ko isi yabonetse habayemo ubushobozi bw'umuntu bita Imana canke bw'ikintu bitwa Imana, nshawumva yuko ico kintu ari cyo ugomba kureka kigakontrola byose bukagikurikira, ariko icyo dusoma byinshi bakashaka kubwira ati ibintu byose ubona biri sous contrôle y'iki sous contrôle de Dieu
nyumva ko kuri guhara ari y'Imana. Umva washuza kuncanganya gute kandi tubona ibintu byose bibacanga mugaca muvuga ati hari Imana isumba byose. Nyumva yuko utashaka kumbwira ngo ibintu ngo biragucanze ngo ibintu ngo biracanganye kandi umuntu wese yiyumvira arantu agera kazima agaca avuga Imana. Uko no kwemera twese umuntu nyene umugara wakigize ikijuju bacuze ko hejuru ari ikintu kiruta byose cyitwa Imana. Mugabo ku byanditswe ni ugeze ubundi Imana ifata ikaramu mbere kiriyandikira abantu banditse tazana bahuye n'Imana bagashabwa ko bavyanditse bivuye he abo bantu bavuga ko ijambo ry'Imana yahumetswe Imana nimba ko bikwiye Erega urumva icyiza cy'Imana ahantu hose uza kwigirira umuhinga uza kwigirira umunyabwenge uza kwigirira ubushetani ugaruka bigucanze nyene ukavuga ya Mana hejuru hari Imana. Simon ni birebire cyane mba numva waranamurikiye usubize no kurundi rugero ariko nkundire duhereze hano hantu tuzongera tukurondere turage mu buryo bwiyabura twasa n'abataye muri filime mugandi kugeze duca cyane umuntu yitwa Nyama mwabanye umwanya munini mwaragendanye hari ibikorwa byinshi mwagiye mukorana binavuga yuko hari ahantu ho baramubyaye mu rugero runaka mu bintu bijanye na sinema umwe musa akazi ariko arakora ntiyataye arakamera ageze ku rugero akora amafilime mu buryo bwagutse nk'umumontere mbere nk'umuntu ashobora kugira ane kwandika akanareyalize ariko uruhande nshaka yuko umfasha mu ruhande rw'ubu analyst yari karakora ama analyse akavuga ibi na biriya Nyama umubona gute mu kazi kiwe Nyama pro Icyambere Nyama twarabanye kandi twabanye neza ndamushimira uburyo twabanye arambereye umwana mwiza turakorana ndamufasha birashoboka kumbe nawe hari ibyo yamfashije navyo nyene ndabimushimira naho byaje kugenda nabi kuko Nyama munsi twavana naratashe sanga yagiye sinamenye uburyo yagiye mwavanye mu rugo sinamenye uburyo yagiye kandi ntiyambwiye ati simo yamaraje ndagiye kubera iki ndagiye nukuri naratashe sanga yagiye yateke bana yaratekeye kabisa yaje kumbwira mu nyuma ko yagiye ndamubwira ati nta ngorane je icyo nzi nuko taco ntiyagiriza kuri we cyane ndakwagiriza rero urumva Nyama turazinanye mu mwanya twabanye kandi twarafashanije ibitari bike ariko icyo kintu cyatumye agenda atambwiye nicyo cyambabaje uretse ko nigeze ndonka umwanya wo kukimubaza kimbwire neza icarico rero kuba umwanaliste mu gihe nk'ubu Nyama nimba ashaka kwanariza akanariza iby'imwemu mbi ziba ziri mu bantu by'uburyarya iby'iki biteterere nawe kari njyajya kubera umva arabizi by'uburyarya uko bigenda nimba nawe yanariza umuntu ntashobora kumenya uburyarya buri mu muntu watari njyajya byo gorana mugabo bavuga ngo abasangiye ubusa ngo bitana ibisambo bitana ibisambo kandi urumva biba bigoye kuza kuvuga ikintu utazi nakinze ibisigura ko yabaye ijyanye Nyama nk'ubaje akavuga uburyarya buri hagati ya Simon na Dick kubera ko twakoranye ikiganiro ngeze hasi ncambwira abantu kuri umusazi umva nakarorero ntanze nawe yakahindutse njyajya ya gatatu hagati yanje nawe none Nyama ni muntu kiyoni bibiri bwina bw'umutima wa Simon rega navuga ibiri bwina arabi byabonetse byasarusa habona byabonetse kandi bivuga ko umuntu afatiye kubiboneka ashobora no gutora bikeya mu bitaboneka biri gusa nimba ari ivyo fatira ko nibaza ko yihenda kubera hariho ibiba nawe adashaka gukontorora naho yoba afise ubwenge bungana gute kireka ari ubwenge nyene yahawe n'Imana cyane na shetani ariko hari icyo adashaka gukontorora gusa bari ahantu havuga ati muri Matayo 12:33 ati nimbe muvuga igiti ko ari ciza n'ibyo camye ko ari byiza canke muvuga igiti ko ari kibi n'ibyo camye ko ari bibi kuko igiti kimenyekanira ku byo camye mwabana b'inzoka mwe
mwoshobora gute kuvuga ibyiza muri babi? Ibibogaboga mu mitima nibyo akanwa kanyu kavuga. Kandi ndababwire yuko ijambo ryose risuniswe n'impwemu abantu bavuga bazoribazwa ku munsi w'amateka. Nyama ivyo ariko avuga nimba ari bisuniswe n'impwemu ni sawa ntavyobibaza, ariko nimba ari bisuniswe n'impwemu mbi azobibazwa ku munsi w'amateka. Rero nibaza ko yokwiyubara mu vyo avuga, nimba ariko avuga ukuri ashishikare, nimba ariko avuga ikinyoma ashishikare, yumva ariko aritegurira umuriro. Umurongo nuko hese ubandanya cyane kandi kubandanya sikose ukiri hejuru byasa n'ibivuga urazi insiguro na twemo ukiri hejuru tarabanda ni nko kuvuga ngo ibara ryera ni muvuge ko ryera, igirabura muvuge ko girabura. Sinze ko nta kosa riba riri. None nyama avuga ibyo bajyantu bakora cyo bavuga canke avuga ivyamwa bami byose ibyo bivuze byose. Nijya ari nyamaraza ngavuga ibyiza abantu bamye muri bajya avuga. Cyane uvume ngavuga ibibi cyane gusumba ibyiza. Aya nyama urumva analiza yiwe akubwira ngo nimba ibintu bihari bisa neza ariko ibitagenda nibyo dukwiye kuvuga dushira hamwe kugira babikosore. Ubwo bubasha yabuhawe nande? Ubwo bubasha ubwo yihaye bwo kwanaliza. Mbo ashaka wamutumye kuvuga ibyo bibi kubera sinibaza yuko uretse ahubwo yari kuza ngaha aje guhanura, ariko araza menga baje kwakiriza abantu. Oya abariko arabishira habona ni nk'akarorero nimba nkovuze ati Simo yaje mu kiganiro yambaye ishati itameshe wari kugira ni wagaruka uzogaruke wayibasuye bizoce bimufasha iki? azoce abaho anezerewe kubona yuko muri industry ya film abantu baza gukora ibiganiro amashati yabo bayo sireisite kuri industry bari reisite nimba ari ibyo ni byiza arumva kuko naha twavuze ati mwe muvuga ko igiti ko ari cyiza n'ibyo camye ko ari byiza. Niyo mbavuze ngo mwe muvuga ko ibiti byamye ivyamwa bibi canke mwe muvuga igiti ko ari kibi nibyo nari nihenze, nimvuga ko ari kibi nibyo camye kari bibi. Nawe uratubwira rero ibyiza by'abajya abantu, urumva nawe uratubwira ko ibyiza by'abajya abantu acatira akavuga ni bibi. Ama nawe nyene ubwiwe atubwira uwo ari we ntituzomunegure nawe. Ibaze rero nk'ubuhoza umuntu nawe agaca avuga ibibi vyiwe wohava usanga bisumba bijya. Gusa kuri ico nakubwiye yuko guterana amajambo atari byiza. Nk'ubuje byogorana ko ari umuntu tuca guterana amajambo tuca gushwana tuza kuvuga ibi nibi nabandanya avuga ivyo byiza kandi umva naje naho hari bibi yomvuga ko gusa je nahatuza kubivugira ngaha akahadugahura akambwira Simo yamara ibi nibi ni kuri no byumva ndi umuntu muzima nipfuza kuba mu mahoro no byumva kandi no bitawura kandi novuga ati uyu muntu amfise ku rukundo kuba aza kumpanura ariko irya mpanuro atanga nimba zitanga kubwo urukundo n'ukuri ni byiza Imana muhezagiye, ariko nimba zitanga nawe kuzindi mvo canke atarukundo afise nibaza ko ariko akora amakosa. Ariko gusa ikintu cyantangaje kuri nyama je nagiye muri Tanzania ngiye gukorana na John K ndabasigaranira ahantu bari kumwe na Dani na Ribati nta Beri yarakira umugenzi rwose bagikorana aragira ikibazo hariho kayabaye aragira ikibazo arashobora gufasha ni kayabaye umukobwa baramufunga Dani aragwana ku buryo bwose bushoboka baragurana Beri amahera kugira nyama ntaje mu mpimba. Narababaye numvise adashaka gushima ico kintu, niyo mpamvu navuze ati Abeli hari byiza yakoze nabivuge nabyo ni byiza. Hama nimba hari n'ama insolite canke ivyo biba ariko avuga nkuko ngaha tuvyumvise navyo bivuge
ariko mu bintu yari kuvuga nico ciza je numva yari kukivuga, niyo mpamvu jewe ndi muri cadre y'ivyiza gusumba ibibi. Yari kukivuga, Dani yaramufashije, Abeli yaramufashije, ariko uyu munsi ariko abavuga sinibaza ko abavuga ko ivyo vyiza bamufashije. Niyo mpamvu rero ngati impwemu musunikira kuvuga bijya no guhanura kubw'urukundo, no gucafuza abantu, no guhanura kubwa entertainment. Ni rukundo afise kuri entertainment, yifuza ko ibintu bigenda neza, yifuza ko ibintu bifata inzira nziza. Akaba nayo mpamvu uvuga ati abakinyi ba filme yari kavuga ngo kakajamo bavuga ngo tugire urukundo, naragahevye nawe ndosubira kukabwira ngo tugire urukundo. Oya, nta muntu bategeka nta muntu bategeka kugira urukundo, kuko nimba ariko bagira uburyarya, bariko bashitsa, nimba hari abantu bo muri filime bagira uburyarya, bariko bashitsa ibya se wabo, barafise uwo bategerezwa gushitsa ibyo wabatumye canke ubakontorora canke ico bari muri co. Nimba bari mu buryarya, se uburyarya n'inzoka, bariko bashitse ibya se wabo, ya nzoka yabatumye canke abobirija gukora. Ni nkuko n'abana b'Imana bagira urukundo, kubera iki? N'Imana n'urukundo. Nimba naho bajya nabo bariko bagira uburyarya, na se wabo ni ndyarya. Mwumva ko se wabo nawe ari ya nzoka, bariko bashitse ibya se wabo. Rero niyo navuze ati yenya kuvuga ngo tugire urukundo, ntibikenewe kuko nta giti nta myembe yo kwera amavoka, nta n'amavoka yo kwera imyembe. Rero ahubwo bya biti vy'imyembe nibije hamwe vyera imyembe, hama ya misukoni nayo ije hamwe yera imisukoni, ya mahwa naje hamwe yera amahwa. Kuko burya indyarya zirashaka gukorana bigakunda. Dico Entertainment.